datang di Sekrat TV. Dan pertemuan malam ini Sekrat TV akan mengeksplor rumah kosong Jalan Lingkar Selatan, di mana dengan isu rumah ini sangat angker, jadi kami akan menyaksikan lagu ilir di rumah kosong dengan penerangan hanya sebuah lilin yang kami punya, dan saksikan kami. Yo guys, kita masuk ke dalam guys. Mari guys, gelap bener. Oh, permisi. Ini ada. Yo, permisi. Wah, rumahnya guys. Ruang tengah. Permisi. Kita explore dulu dah. Lo lah. Atapnya udah pada hancur. Ini kamar mandinya guys. Kamar lagi di belakang. Lanjut ke dapur. Seram. Permisi. Jadi apa pakai senter loh. Ruang tengah. Kalau kalian suka dengan channel ini, konten horornya, like ya. Oke, baiklah, dan sini kami akan menyanyikan lagu ini. Matiin dulu lah. Matiin dulu. Matiin.
Cil, jadi nggak ada lampu itu. Itu lampu itu. Ada kok itu di Nggak jalan. ada. Tadi di sana. Ada. Nah, explore sekali lagi lah yuk. Kurang seru. Merinding Explore sekali lagi yuk. Udah merinding nih guys. Lihat yang samping-sampingnya. Tuh rumah belakang. Kita nggak berani mau ke sana. Nggak berani. Rumah belakangnya serem. Nggak berani. Ayo. Belakang lagi yuk. Masih. Apa kayu ini yang dia bilang? Nggak ada sih. Sebelah lagi ya. Ya. Wah, Hmm. kamera di sana. Si nggak seru kan? Parah. Eh. Oh, bisa. Sebelah. Hah? Cepat kali kita. Udah selesai. Nggak ada apa-apa rupanya. Jalan, jalan tadi aja. Nah, banyak yang nonton kita. Kalau nggak ada apa-apa. Ha.